Postoji crveni traktor na proljetnoj farmi i radi teško cijeli dan. Ako postoji problem ili posao teži, traktor Tom će spasiti dan. Traktor Tom, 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 što bi uopće bez tebe. Traktor Tom, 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 hurra, mi ne bi mogli bez tebe. Danas je bio ples farmera u gradu, ali je najprije trebalo završiti sav posao na proljetnoj farmi. Tom i Bas su bili spremni za branje mrkve. Ali Fi je razmišljala o drugim stvarima. Večeras je ples farmera, Rora. Met i ja ćemo ići u grad. Met ne pleše ništa bolje od stare kante, Fi. Nema veze, povešću i Toma na ples večeras. Ozbiljna sam, Fi. Met stvarno ne zna dobro plesati. Kako ti to znaš, Rora? Možda je u stvari izvrstan plesač. Čisto sumnjam, Fi. Vidjela sam ga kako vježba. Met je bio jako uzbuđen zbog večerašnjeg plesa. Dobro, Rev, nađi na radiju neku rock stanicu i daj mi dobar ritam. Ok, u redu. Što kažeš na ovo? Ta je dobra! Što misliš? Imam li super pokrete ili sam smiješan? Taj ti je super, Met, ali bi bilo bolje da malo skačeš u zrak. Misliš ovako? To! Ta je zbilja super. Vidiš, kao što sam i rekla. To nije smiješno, Rora. Ja bih trebala večeras plesati s njim. Bok, Fi, ja se već pripremam za ples. Odlično, Met. Ali znaš li kako se pravilno pleše? Kako to misliš? Tako se pravilno pleše. Odvrni, Rev. Tom i Bas su uzeli prazne sanduke na polje kako bi stavili mrkvu u njih. Ako rasprosremo sanduke uokolo uz redove, bit će lakše Metu i Fi da svu mrkvu stavljaju u njih. Ok, Tome. Žao mi je, Tome. Zbilja trebam pokupiti mrkvu i odvesti je do dućana, ali imam jedan hitan posao za obaviti. Moram Meta naučiti plesati. Ne slušaju, Tome. Nema ništa loše u mom plesu. Gledaj, pokazat ću ti. Odvrni, Rev. Met, nemamo sad vremena za to. Imaš puno toga za naučiti. Ne brini, Tome. Pokazat ću ti kasnije. Sve smo pripremili za branje mrkve, ali nema nikoga tko bi je pokupio. Fi treba nekoga da skupite mrkve. Ako nema nikoga tko bi nam pomogao, morat ćemo to obaviti sami. Ali kako? Imam svoju vilicu. Vilica je odlična za podizanje stvari. Ali Tomova vilica je prevelika za skupljanje mrkve. To nije dobro. Mrkve su premale i zapinju u zemlji. Možda ih najprije treba iskopati. Baz je pokušao kopati mrkve vrteći se na kotačima. Ali ni to nije bilo dobro. Onda je Tomu sinula ideja. Ja imam pravi kopač u staji. Dođi ovamo, Sniker. Hajde, izađi tu van. Sniker je bio zločest. Otišao je u fin vrt i čupao je biljke i cvijeće i pokušao ih je pojesti. Uostalom, gdje je Fi? O, Met, pažljivo. Što je tako smiješno? Fi uči Meta plesati valcer. Ali Met uopće nije dobar plesač. Daj mu priliku, Rora. Nikad dosad nije plesao takvu vrstu plesa.
Hajde, Met, pokušajmo ponovo. Nije baš tako teško plesati valcer, Met. Samo oponašaj mene. 1, 2, 3, 1, 2, 3, jau. Oh, imam samo 2 noge, Fi. Koja bi onda trebala biti 3? Tom je pokušao pokupiti mrkvu svojim kopačem. Ali ni kopač nije bio pravi alat za to. Moj kopač iskapa previše zemlje. Možda bi trebali samo pričekati dok Met ne nauči plesati. Ne, Baz, neću odustati. Razmišljam o nečemu. Fi i Met su zauzeti plesom. Možete li se sjetiti tko bi nam mogao pomoći pokupiti mrkvu? Ne revi, Rora. Vini i Sniker. Imam posao za vas dvoje. Dođite. Žao mi je, Fi. Nisam ti namjerno stao na nogu. Sve je u redu, Met. Znam da je to slučajno, ali će mi trebati noge za večerašnji ples farmera. Pa dok ne naučiš plesati valcer, najbolje bi bilo da vježbaš s nekim drugim. Strašilo? Želiš da plešem sa strašilom? Dobro vas dvoje. Od vas želim da nam pomognete pokupiti mrkvu. Samo je izvucite iz zemlje svojim ustima. Ok? Odlično, Tome. Oni izvlače mrkve. I jedu ih. To mi nije bila ideja. Trebali bi stavljati mrkve u sanduk, a ne ih jesti. Možda to što smo zvali Vini i Snikera u pomoć nije uopće bila dobra ideja. Za to vrijeme na farmi Met je vježbao ples sa strašilom. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sad ti već ide puno bolje, Met. Probaj okret. 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aaaa! Tom je napravio dogovor s Vini i Snikerom. Za svakih 10 iskopanih mrkvi mogu pojesti 1 mrkvu. Tako je, Baz. 10 za sanduk, a 1 pojedu. Takav je dogovor. Znači zvanje Vini i Snikera u pomoć je ipak bila dobra ideja. Ako Vini i Sniker mogu pomagati, zašto ne bi sve ostale životinje mogle? Met je bio malo razočaran sa Finom vrstom plesa. Nikad neću biti dobar u ovakvom načinu plesa, Fi. Mogu li ja naučiti tebe svoj ples? Ne, Met. Ne dok ne naučiš pravilno jedan ples. Mislim da možemo strašilu dati odmor. Primi me za ruku, Met, a ja obećavam da neću dozvoliti da ponovo padneš. Ubrzo je Tom prikupio sve životinje da beru mrkvu. To je super ideja, Tome. Nikad nisam mislio da životinje mogu biti tako dobri pomagači. A Fi je bila jako iznenađena ugledavši Toma kako se vraća s polja s punom prikolicom mrkvi. Wow, Tom! Kako si to uspio izvesti? Uz malu pomoć mojih prijatelja. O, Tome, što bi mi uopće bez tebe? Ti si tako pametan traktor. I Met je isto pametan. Vidi ovo. O Bože, pogledaj na sat. Moramo krenuti ili ćemo zakasniti na ples farmera u gradu. Bog Fi, bog Met, dobro se provedite, bog! I bok Met, dobro se provedite, bok! Tako su Met i Fi otišli na ples farmera u grad, a Tom je dobio ideju.
Kako bi zahvalio životinjama na pomoći, organizirao je vlastiti ples u staji na farmi. To je glupa glazba.